Ini sangkin jolo deh, mako ini sudah disayu. Aku sakit-sakit banget. Kamu bareng, kamu bareng. Yo, iate kita to pangala', ianna aku la tatunu dua aku ke aku, ko kamu sola nasang. Sawai na budaki'. Ko buda-buda mo kan inde tu kikua la tatunu dua. Tallu miki' to. Ya, tunu dua bang, kamu to pangala'. Yo. Yo, jadi iatu tassu'na te, jadi ini kadarapa'na, tontong mula tu pengangkaran. Oke, kita lanjut lagi, pemirsa. Dibantu share-share. Sama tepo, jadi ianna contohna 40 juta, kotawana 10. Tonna putero tu 10 juta. Tanpa mambela mangile, dia yang mana ko. Mana kita piwang jong. Oh, jadi iate tedong ke karopita, tu torrona, tu kadarapa'mi, sitiro melo komi, sipaissanan komi, mi mane mbalukki. Ia kan la dilela langko na piro mai amata lan tiro to kuno susi to. Iya. Iya. Nako siduku to mangura sia matuitaki keluarga den pada itu wae jong alangki jong mita tune. Na lombeku to balum patirongki ya. Lepang palen. Tidak terkalahkan ini. Bah, iya lagi jago. Iya lagi jago ente. Wah. Tara lu tanduk nih. Pembikin tanduk. Kiri. Ya, mantu di sama ke dia namanya. Iyo, jadi diparampo lako kita sola nasang, kuenna dikua tau karopita, minda piki mutu lan karopi berhak mi kito. Iyo, na den te tedong tanina tu tassuna, denmo keluarga Pukari kumua la nala 40. Iyo, mangkoko mi mani nikua sibaluk kalena bangko mi joliu, na dai parampo kumua denmo tawaran 40. Iyo. Rekkena ko iami den kendekki, sipakada komi keluarga, belanna iate keluarga la naparallu pa ko dikua, ko dengki raka tang la parallu ke la moraiki sola nasang. Ia mari ki parampo dikua, bisa memang kumua da'do tallu raka mimbalukki. Iya. Pokoknya, ia manna ki pokada dikua, taona la tassu la mai karopiki, tu la masia karopi, tu la mangalli. Muyo kendek itu solian, kayak kendek-kendek sini syari sama aku mau parallu karopi jadi. Oh, nala mo. Pangangkaran naman ang kampay. Bisa, bisa kan kami ka tolong pa sa tolong ako nga, pangalo. Wah, marah mo. Oh, langsung lu ko mo itu kamu tinggal. Ada. Siapa yang kenal lu tuh? Lupa, lupa. Ada jalan. Itu pokoknya tadi tante-tante kalau bingung, pokoknya saya mau foto. Oh, kenapa? Ya, tambai lako kamu, karopi Sepon, den pertimbangan nundi. Yo, den pertimbangan undi. Yohanes Simon Loe, selamat pagi. Selamat pagi juga, bosku. Tang sikitanan ina, na dipomasannangna, napomasannangi te mai rapu masussa. Inde lo tu tuka'na karopi'ta. Yo, memase tu anak to mate nakua ke bisa dika dipatette rokku. Yo, iamo tetena to na dipasituka telo. Yo. Karena iana la kapuanna, na kapua ia tete pa keluarga tu minta tolong. Yo. Yo. Sisi siamo kata tu malena mai. Ko ianna la kale te na ma kusare makale te. Oh. Permintaan keluarga. Yo. Kura ko apa mi dibesang iram be. Oh. Memang masuk ya. Mammi ini tokin susi banget tuh, Le. Oke, kita cari air minum dulu ini, pemirsa. Kita sudah kehausan ini. Marah kami. Goyo, patei na di tolo-tolo, tabuna, patong tangge, tahe, ke. Jadi, paling baik itu, lagi dong, ke. Yo, ya, ya, to, panitia. Tu bai jeng mai. Yo, bai, maka nakua sia nenena, to balu, nakua, kuani pia nalonna le rokko. Kupatiruanni. Oi. Lolo komi dolo melaki, le ata tollo dolo. Iya, sebelum dieksekusi, pemirsa. Sambil dokumentasi sedikit. Oh, oke, iya, iya. Oh. Oke, baik. Iyo, selamat malam, kita sola nasang. Iato tunde nina sola tama gereja, mabese pakasiapa ke keluarga, tunde patama na lenga kita. Ko semakin masuli, semakin melo sola tama gereja. Iya. Pertama yang kota na dibilang umum. Minda wawano pengali ko ya moto. Datang masih gereja. Oh, tau na mani siwa ya buku. Ya, lagi itu lah manos gitu. Semakin madolina semakin melo. Yo, tapi aku mentu silu yo mentu de to. Ko pernah di sola sepakasian mulai dilelang, datang gereja, semakin masuk di semakin melo. Yo, semangat. La dipatir kate. Weh. Iya mau pernah jago nanti le. Namanya paroki itu. Iya. Paroki. Bagaimana? Bagaimana paroki? Ini mau dikasih tumbang ini. Mau dikasih tumbang ini kerbaunya paroki, guys. Ini namanya paroki, paroki keluarga ini, kerbaunya keluarga. Iya. Gitu. Mulai. Yo. Lima terong. Bikin dulu orang tua. Bikin dulu orang tua. Tapi ini dia cocok nih, yang beda anak ini gue dari terong tuh. Dia tempat di nak. Nah, kenapa karopi? Kenapa karopi tuh? Oh, nah, dia tuh ada itu. Nah, ya tu tallu karopi sini sehari. Nanti bisa karopi kita taruh nanti. Cocok. Nah, tantu motor to mati terang pun narupan. Aduh, tangan gereja. Iya, tabe' melo ke rapa' siapa kami dolo ma'rokko. Iya. Betul kukua tabe'. Rapa' pa ma'rokko dolo tu lanna te tarampak. Iya. Lebih khusus kupalaku mali te tomatuangku jong Limbong ke inde siapi to jong. Bisa siapi sule mai. Kutole pa, kupalaku mali lako kamu keluargaku jong Limbong. Iya mi inde siapi inde to jong sule kami mai. La kukua lako Oke, mohon maaf ya, kita mute tadi karena sempat ada kendala sedikit. Untung baru ketemu suara. Mohon maaf bosku, tadi ada kendala sedikit, makanya kita kasih diam suaranya. Jadi siapa di sana? Jadi? Kau ada bawa di rumah? Ya, mau kubilang apa sama penonton nih? Adakah? Adakah? Tidak boleh pakai. Iya. Bilang dulu adakah saweran? Adakah saweran? Iya. Kok ada kamera merah? Bilang. Ada kamera. Ada kamera merah. Bilang nama saya Oki. Siapa ini? Apa? Kapan lagi? Bilang adakah Sera? Adakah Sera? Oh, iya. Siapa namamu? Bilang Ata. Ata bisa dipanggil Ata. Ata namamu? Ata dengan ingusnya yang Bisa. Bisa. Bisa apa? Apa ya? Bisa apa? Oke pemirsa, kita jeda dulu ini. Nanti baru kita lanjutkan karena kayak dempen sepak kali itu dulu.